Nyantrago hoye! Nyantrago hoye! Onye turuche nebeka ngoko boko igoro gandro sino omole. Okay. Mbiya mono. Happy New Year. Happy New Year. Abantu wami ntumbi ya mule. Moko nganchira senge nchembra ya tusikire sana. Ingere itaika ibere chioka. Barabibali inu isaransansi ga kibali bamaya nali barabarole. So wanje kwa ino. No enaba eseji 10 chiri nali bakuba rokormaiga. Aiga sabana babwate te chibag. Igao, thank you. Abangi nabalimbi ya mono. Bagaka bali alia abangwana bali. Saransa nali bamaiga baratorole, please. Mbi ya mono. Abana abalega bai saransense. Abaga, please. Chitaika isato choka nkoira. Aya. Ntagete ngireri bageri lya bene. Abanyali bali tigango tokuwa na ninyugo sono omule. Abanyali bali no omule. No omule. Mbiya mono. Steve Omweshimiwa Steve Walika. Mono sana umayete kwagerere mpaka umugusitu ansere ko imanya nkitore Mheshimiwa Steve Mbiya Sega Singia mwanje to Mheshimiwa ino no montomi yale oyo no montomi ya Steve Gendrane gasiyo unerego Mbiya mono sana Toraro gonjanda wandenga abana bajiri baje bayisomega iga abagaka bagotu kirege tagete chibe no lakini Mbiya mona no montomia ntaitengire bageri digiya ngakire abantu baito bons mbatakiro mwakomia bwa magenderero amaya mnatoko enda gochimoto enarulero mambia ali nyagitali yaito ya level 5 abantu mbali babwato gitubagendenka omwako mugima babere nyagitali batabwata kibeza nagenda ororo nali getibesa nkego karibu kimiliyoni 5 nkakana n'abarusi nyagitali abantu karibu 70 negento Igo baliko nyamubwata barori nyagitali babenyire metinye 3 metinye 5 mpako umwaka muntu narengoro bwato getungagendera kini ebile kamusinya ngocha balenka maambi n'ababwatoka yendo yakabere umweshimiwa arika ndati ko bakirambye muno kyagera etoja twakore mekutano totali konyora abana n'abana nabo oburuti bw'igoro buri obwabo rero narora abana babo chesa mwena archi pass bouncing what castles binde mwanya ko yororaga alika Mbiya mono Mbiya mono sega sengia narole yakorekanira mwinali abana mbali gati yaito abana mbaro abayiboli ntagete montebi moga netinge abana bayino kibagi babulire bitabu cye school molne ke maene bono ndate ko woli onde bwensi ogokana yureji bag toko enda lenda rosi chiawo obeke bicha yawo se ya ruto otoletere bose na berigo ekiaero nye chiana chikogo gechi gokorra ekiondo ko kyagweita toko lete ya burende naliya mabirira ragenda naliya inse abandi negura abana mbaru gete bataraye kujibagi abonse bago soka ku nyomba ngo bandi jibagi abana bagende skuru bagende kibarange skuru omwana nabo kubwata kwabugori
ye bagi waika geita kwanye gachororo na ndego gosoka kwa buguli na libara igubobe omwako yo muya tutayete ndamwamu egendense ndamwamu twatwalire ndamwamu matuka mange teko nyara gotokonya abasaye bakorere form 4 bakorere university no abarisiko kange yendo tokolengereri ngaki abana aba bakogenda ki college ngaki bakonyoa kigasi na chitenkanyole county ke kamugete lakini nyasaye no muya twansire kororobu yaboke obukurumi bwale ngororo onye mwigwete ebikuro biro ebikuro korukere kona ngao Simba taraka na pending bills Simba yendo keyo bawukura nesenge ncho nabatacherense mwanje mbatacherense pastangu akwanaga ya nga nkonge ekwango moyo konyoani nkonge take lakini bono ngo kongande ko bwana ene chuma okomuleka korokumbo korandeki komulikande amaliogo anyagitari ngotumia milioni 30 mpaka milioni 40 emetenye tatu aika nyagitari amaliogo naro maliogo iba imukire ebako ibakuru nyagitari bayira chikiri ni kichabo lakini ndaite mbatebe omwako yo muya ebindombi konge na tebire njebuye ko mwenyene ninche nkufuatilia amalio orugesu surogoro mpaka bogirango mate bogetutu mpaka bobasi kinyagitari amalio kira emetinye tatu milioni 40 lakini ogende malio watakoreki tayo lakini chikiri ni kichire isiko kinyagitari amalio na akoreki noale ebinte birasi mabiyere igento kyagatatu abantu bamintu ntwarwete embegu ya maua abanyari bali ngosumeka balenga amauga amange tokarwe embegu eliye kaendese jinasari engosaba abantu bamintu bali mogosumeka amauga mogendese jinasari kiri monyole amauga nabwateligo liligiya amatukaya mono igento kyomwelyo abantu mbali bakoro ku DCC and I want to call upon our district deputy commissioners, tafadhali don't intimidate the chiefs so much that bursaries chiefs hawezi saidia. Tunasema chief hawaendi kupeana bursaries, chiefs wanasaidia kuona kwamba hizo bursaries zimetolewa kwa sababu wanajua watu. Kwa hivyo stop intimidating the chiefs. Our chiefs ni watoto wetu hapa. Wewe DCC umetoka nje kuja shirikiana na chiefs, wacha kuintimidate wao, ni wafanyakazi wa serikali. Kwa hivyo mimi nimesema kwamba basari tutaipeana. Wakati ule mwingine tulifanya makosa kuita watu wote pamoja tu kutafuta wale ambao walikuwa na hitaji zaidi, lakini round hii tutahakisha mayatima na maskini sana wanafaidika na basari ambayo tutapeana kuanzia wiki hii mpya. Na nauliza tafadhali abantu baminto naye kobwate tigolyo utabwate akoleki atwale mu wanja boigo igo abantu baito bakora ku CHPs, community health promoters, abantu bane kurobisi chief mbatokonye kortoroselia abantu kurekenyoro ekera omonto yo mo community policing, not community promoter. Atene nete family 100 onye kubwate me chandemenene morole ali keri atali agonse torobo sabana abuntu bae basari ibeno ward kere ward na nyete chimiro ni sana abana bakonyore basari round yeye na abana ba form 2 form 3 na form 4 bono iga waikomo ali bomutinyi
nkoena natoa abana ba form 1 na VCT na bakonyora igonto bwate kimiliyoni 5 kere ward esengenjo nawo kire n'ebintu byokoleka n'omweshimiwa eno arika nanje natebire bono nkoro sinde egento kelika nkoro kulibina ne kigosoli chinde naende tuocha kuchikolera gaiga ibeno naende twanyora ne soda twanywa mo wanja moigo tokolere ya nyaliba tokolere ibeno boba sokolere gosenya mache nyari bogetu tokolere no emarani bogirango tokolere nyamarambe abo machoge tokolere no eno gembo boncha tokolere no ensunika mo wanja moigo aiganya ntrago no tokorosi ntete goteba omuliro monene pi owocha gotumeka nyanze ngima ekorokwa 55 megawatts koroso mugaso igo kigasi ngotoka kire nyantrago no tubwato bulmu bwato basi wakabwata nyaribari heka 800 eka 200 twasokiri kirosi omuliro kurweso mugaso igonya sae kawanja kwanza abanyaribari nino abantu batangane boja konyora kigasi iki abana bakorega nsiororo nande tumaye ase kipanel kiri kya sola kigo cyakobera inse abantu bakembanchi rubasoime bakore obulemi butarigo kuna kipanel kiri toywana ine igo bali mwakwana igo re town ye nabera abasokina ewe no nyenkeroke nko were nonya neye suneka esengencho yegasi baje gutoka gaiga igo mutu sabiro mwako yo muya torole gosinya sae na tokonye gokorega asiyo chi project in Kenta getokwana chipara chetu ni maete chabere chimbe amaliogi moyi wet amange na amaliogi y'abantu bayingwa kanu chipara chiembe ochitale ngororo around ye na decide etubwate contract yemo iga nyalibali chache na ande tokatware yende nyalibali masaba kere constituency ngakite yo tocha waka n'abantu kibesa chiembeo manyange paranero re kurunga Simbarati Nyantrago road mwanya konyerora mwanya korore pale yo lakini abantu bande badenge pale yisimba akana neroro mugane tinga kane pale yo ekera abantu barose nanguru nyabali mbaka nesenge n'abanyalibali abayibi mbaba abanyalibali mbaba basi mbaba bantu kiaba n'abayibi nyalibali nyiwete ngaino bogimambo kongeti no amavuta na mentete takongeti bogimambo kongeta eke maene president Ruta ngoto kaiga mumatengo bogimabo akongire bobwate eke maene igoto mutengo bogimabo akore ndo keke bwakongire ngao chae njamenta chae temente tigento kia menta ne edora yaringe 120 ya chire 160 ne chae ite toko nyoni alia ese chibesa chedora bono eshiringi kagwa na kimwanya oranga chibesa nke chachire se bonus talinga echae yababu ya yabere obogima bwakongire echae njamento amavuta ya akeire yaya abantu baminto January yabeire abana bagende skuru
abana mwana tabase gotigaranka ibeno kere word onyo mwana ka gotigaranka umera omweshimiwa ino omwMCA torrego sento ira abana bonsi school abangina no mole ntoyiweta maganayo basachambalema abasachambalema ebirongo no mole inyuweta omuntu nayo ngo bakana muoche function ye onye ga koleta chibesa kali lakini tababeka ngaba echanga mwatera mwamotera mokanie motebye serikali ye Simba ngao nga Simba na batoko murusi obisto mwimbichi aba MCA ba mwimbichi onye bago sinywa ngano ene sumu na babako mubekera washindo katika jina la nani kaki inki mokorengere ngambo mogotikana nche kaki nyini nkano ene myako 60 na mna mwe kilo 60 mo wanchangi kororo na nchendora abachukuru na mwarolera abachukuru mo wonsa birani kaki abantu bamintu esegere motune nkong lakini omwako oyo pasa mna kwarandi na ayire rero echuma nkobande echume nkong taitentikire gagwe abantu aminto monganchire minyoke function yendere nyali bali masaba imanye gokorera nyamira gali keroka tiganda rwasa maoko mbalenga karatera ni mayetegitie keninke manyete ekenganse nganogo sera ndasere mpaka mutuko 3:00 aiga binginyorete elio mwele kartu arenge gaiga turwete 3:00 ya mutuka tigante veiga tigandra sama hoko mbalenga mwogonsa birani omwako yo muya nyale ko bwesegi eri mutu yane tigandra soko boko igoro iga mole tayari abanyali bali mole tayari mbia mono nyasaye abe nainwe. Thank you so much.